Kiyamgei Pal Ahanbi thong mapada accident thokpada Manipur Legislative Assembly Deputy Secretary Laitonjam Robert leikhidre hairi. Asian Highway 2 oriba Indo-Myanmar lambigi Kiyamgei mapada niyom kaina sariba Kiyamgei Pal Ahanbi thong asigi contractor amadi Public Works Department ki officials singi mathakta laingang na akan mamitieng changadabani haina Peace and Integrity Committee Kiyamgei pek amadi all Kiyamgei nupi chawkhat thorang lupki maikai degi taksalakli thong asigi matang da pangthokiba pawgi mifam amada pek ki convener CH Meghana phongdorakpagi matung inna thong asigi elevation level semlakpa matamda Asian Highway gi median fawba yobana achat awok singda tatana khudong chadaba thokhalle Koila saduna ningthina leijaramba lambi asisu contractor na thong asi sembagi mingda lambi tangkhai ma koilas kothok thambiram lei masigi mathakta lisang hiden leibana ningtham thagi matamda numidang pung 6 tagi ayuk pung 8 fawba leichil thaduna leibana chathok chasinda hena khudong chadaba oiduna accident toina thokli haina phongdokhi megana makha daraduna miyamgi khandana Niyam gi wangmada thong saramliba contractor Baleshwar gi mathakta loop ani asina FIR tauragani loinana athuba matamda contractor asibu blacklist ta thamlaktrabadi legal gi mateng lauragani loinana thong asina maram oiraga mishimina nangliba assembly gi deputy secretary gi thawai mangliba sigi tekchak pumba PWD amadi contractor anina pugadabani harakli akoi gi government su ring road su yauraba aduga ring road sabra su yauraba emirate su akoi su haibi ge balaire masigi se thong si sadana mamang da haibi balayena adugu taga di sidana pura thong sari sendi manungda hidden agenda da line department PWD ga amusum tegada marakta akoi pesa lokhong bagi abagi akoi moida adugu hidden agenda laibra habadu akoi na madu su niyam mangda akoi ge government na akoi ge concern department ge authority sing asu honorable governor masimaya mangda sikoppi gedamni adu ngasigi siriba kholiba mayam tori sing je masigi daita se akoi PWD ki engineer sing aduga tigada sing je masina tigada buda myam khom tham jage